Waduh, bagaimana caranya gua ngegoda manusia yang tadinya baru punya sepeda pengen motor, udah punya motor pengen mobil, udah pengen punya mobil pengen kereta. Ini caranya gua berpikir abe beruban tejo. Naik caranya gimana ini jin jadi sewot alias jin murka. Berangkat. Waduh, Bos Badra, susah ngegoda manusia, imannya udah pada tebal. Sekali dia kegoda pengen punya bini dua, buat hilang air yo. Apalagi sekarang kita untuk ngegoda manusia agak susah karena dideking dengan keimanan dan juga dideking oleh seorang panglima berkuda. Wah, yo, mendingan kita minggir daripada kita game. Oke, berangkat masih di irama Mares, irama cepat. Jin panglima berkuda. Lu kocok-kocok. Udah. Serang. Panglima berkuda. Wow. Jin sudah kita bantai. Nama saya Panglima Berkuda. Ya, di sana buat Papi Gau Cengbin. Selamat malam Papi Gau Cengbin dari kawasan Kebon Baru. Selamat malam buat Papi Tio Sukarya RW Karya dari Perigi Lenggong. Buat Papi Yo Lim Yo Halyung, Lim Yo Halyung dari Curug. Nak Dodi dari Ciletreng. Oke. Baik, masih di jalur irama-irama Mares. Panglima berkuda udah berhasil memberantas yang namanya jin-jin dan dia pengen jalan-jalan. Kemana? Kalau bukan ke Jakarta Metropolitan. Berangkat, berangkat. Pembangunan di mana-mana merata, Panglima berkuda senang. Bos Badra di mana-mana di Dadap juga orang-orangnya pada senang. Di Dadap, kampung Dadap orang-orangnya biar pada sehat. Ya, biar pada sehat ya Bu. Amin, biar banyak rezekinya ya. Panglima udah naik ke Jakarta Metropolitan pengen ngibing yang namanya Samba Sero, naik ke disco Bekasi, disco Betawi. Salah ngomong. Iya. Oke dah, sebelum kita menuju ke irama Betawi, irama-irama Mares, lagu-lagu cepat yang sudah kami mainkan, mudah-mudahan memberikan hiburan kepada Anda semua. Ayo, Panglima berkuda pengen disco Betawi. Yuk dari Samba Selo naik ke disco Betawi. Senang-senang ah. Thank.